and then so on. ក្បាប់ពូមែនសួស្តីបងបងបងបងចូលមើលការ live ខ្ញុំហើយជួយ share ខ្ញុំម្នាក់មួយមកបងបងណាជួយ share ខ្ញុំម្នាក់មួយសូមបងបងជួយ share ខ្ញុំម្នាក់មួយដើម្បីឲ្យ page ខ្ញុំ be active ខ្លះញ៉ឹងខ្ញុំប្រម៉ូសិនពិសេសទៀតហើយទៅលើប្រភេទអវ៉ាន់ដែលមាននៅក្នុង stock ស្រាប់ដូចជា set portrait lobster brand VIP ទៅមកចំនួនដូចជា DNG Valentino ពួក Zimmerman អីហ្នឹងគឺខ្ញុំមានប្រម៉ូសិនទាំងអស់ហ៎អញ្ចឹងបងប្អូនដែលគាត់មើលការ live ថ្ងៃហ្នឹងបងប្អូនដែលត្រូវការរូបចូលរួមក្នុងកម្មវិធីពិសេសពិសេសមកអាចមើលការ live របស់ខ្ញុំបានណាយើងមានប្រម៉ូសិនពិសេសចាប់ពី 10% រហូតដល់ 50% ទៅលើគ្រប់អវ៉ាន់គ្រប់ប្រភេទរូបទាំងអស់នៅក្នុងហាងហ្មងអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចង់បានរូប mode អីឬក៏ brand អីបងអាច comment បានណាខ្ញុំនឹងលើកជូនបងបងលោជូនបងមើលហ្មងដូចជំរាបជូនអញ្ចឹងគឺយើងធ្វើ promotion ពិសេសហ្មង big promotion ហ្មងណា midi របស់យើងគឺមានចាប់ពី 10% រហូតដល់ 50% ទៅលើគ្រប់ប្រភេទអវ៉ាន់ដែលមាននៅក្នុងហាងអមួននិង refine តែមុននឹងទទួលបានការបញ្ចុះតម្លៃនេះខ្ញុំសូមបងបងជួយ share ខ្ញុំម្នាក់មួយណាជួយ share ខ្ញុំម្នាក់មួយមកហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញនៅប្រភេទអវ៉ាន់ដែលយើងធ្វើ promotion ថ្ងៃហ្នឹងហ្មងប្រម៉ូសិនពិសេសថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងធ្វើធំជាងគេទៅលើប្រភេទពួក Advanced Portrait ដែលជាប្រភេទ mode ស្ទំតែចេញថ្មីឯងប៉ុន្តែយើងដល់ជួននឹងការបញ្ចុះតម្លៃពិសេសដល់បងបងណាដូច mode នៅលើខ្លួនខ្ញុំនេះអត់សាមទេបង mode នេះគឺនៅតែទទួលបានការពេញនិយមមែនតើហ្មងសម្រាប់បងបងដែលគាត់ឆ្លាញ់ពួកអញចេញបានតម្លៃពេញដូចជាយើងលក់$85យើងចុះឲ្យនៅសល់ត្រឹមតែ56អានេះ656ក៏68អត់ទេអាច59កន្លះនេះ56បងធាហើយនៅខ្ញុំបិទទ្វារណានេះទៀងចុះទៀងអត់បិទអានោះហ្នឹងមិនបិទអានោះទេបិទតែទៀងកុំឲ្យតែខ្លង់ស្លេងចានៅ56ចាំមកនៅ$56បងណារត់លើខ្លួនខ្ញុំបញ្ចុះតម្លៃហើយនៅសល់តែ56ទេបងមកនេះគឺពេញនិយមខ្លាំងមែនតើសម្រាប់បងមកដែលគាត់ជាសុភមនារីចូលចិត្តបែបសកុតសកុំបងដឹងស្រាប់ថា unique box របស់គាត់គឺគេនៅរក្សាភាពសកុតសកុំរបស់មនុស្សស្រីបែបសតុនប៉ុន្តែមានភាពលេចធ្លោនៅក្នុងនឹងបានន័យថាមើលកាន់តែយូរកាន់តែស្អាតអញ្ចឹងប្រភេទម៉ូដនៅលើខ្លួនខ្ញុំនេះយើងមានតម្លៃពិសេសជូនបងមកតាន់អាកាសពិសេសបងយកឲ្យហើយណាមកនេះវាអត់ចេះសាមមែនអញ្ចឹងបងប្អូនអ្នកស្នាក់នេះយើងសរសៃអីគេណាតែអញមួយសរសៃអីមួយណាលើខ្លួនយើងសរសៃតែអញមួយទេណាមាន XL អត់បងលើខ្លួនលើខ្លួនអត់មាន XL ទេបងលើក្រហមក្រហមលើខ្លួនខ្ញុំអត់មានសាយ M ទេគឺនៅសាយ M គឺនៅសាយ S1 អញ្ចឹងមិនយើងមាន promotion អញ្ចឹងបងប្អូននេះត្រូវសាយអញឃើញមែនអត់ធម្មតា S ពួកនេះពាក់បានដល់50ចុះក្រហមណាស្អាតតែនាងជូនណាបងបងបើសិនជាបងបងនៅក្រុមគីឡូ50ចុះក្រុមអីបងអាចយកបានមិនយកដល់អមេយកត្រុំអេសក៏បានដែរប៉ុន្តែបើបងបងគីឡូចាប់ពី52អីឡើងទៅត្រូវការអមហ្នឹងតោអូខេអញ្ចឹងបញ្ជាក់ម្ដងទៀតសូមបងបងអ្នកសាយអេសណាបងបងអ្នកសាយអេសគឺបងបានតម្លៃពិសេសហ្មងបងត្រូវសាយបងបងយកអាហើយទៅទោះបីបងមានម៉ូតផ្សេងហើយបងចង់យកម៉ូតនឹងផ្សេងដាក់ទៀតក៏បានដែរឬក៏បងបងដែលគាត់គីឡូ47អីដាក់ទៅគឺមួយក្លបហ្មងសូមបងបងសាយអេសណាសូមបងបងសាយអេសបច្ចៈបងណាតម្លៃពេញប៉ែជាងយឺតអត់អត់យឺតផងសាច់កាក់យឺតផងតែបើសិនជាបងគីឡូដូចជំរាបបងចឹង50 51អីពាក់បាន50 51 51គីឡូពាក់បានណាតែបើ52អីទៅយើងចៀតទាំងទាំងហ្នឹង52ឡើងទៅចៀតតោះខ្ញុំសុំអ្នកសាយអេសសាយអេសទទួលបានការបញ្ចុះតម្លៃពិសេសមកបងបងតម្លៃពេញ$75អត់ហ៎អានេះ80ដុល្លារបងណាយើងចុះឲ្យនៅសល់ត្រឹមតែ56ទេមកមកយកឲ្យហើយសុំអ្នកសាយអេសណាសុំអ្នកសាយអេសបើអត់មានទេខ្ញុំសុំដូរទៅមុខផ្សេងទៀតណាតាន់បានការបញ្ចុះតម្លៃពិសេសបងយកឲ្យហើយយកមុខនេះវាអត់ចេះសាមទេដូចជំរាបបងចឹងពាក់ក
khơi sự cột sự cung play no sự kiếp của anh sẽ làm mỏng cho luôn cam với thi ấy của bạn này bông chơi từ với thìm cô ca chụp liêng đôi có cam với miên ẩm miên bông sầm lạnh ơi miên tại ai hiểu ta sao tại ai mùi nó một năm bờ miên tinh ban sai xe ấy có ở đây tại vì ẩm miên nó đang nhâm nó phải là ai bông tạ tạ ok em xong to ta một xe kia đi bộ môn này quạt hồ sải ấm của dương miên nè môn đi của dương miên đo sải ấm dương miên s nâng ấm bộ môn sẽ làm anh chơi man thì cất chung bao nhiêu không từ lại cả sang thẻ mấy nè ở đây after discount từ lại vì spin sai thẻ after discount sao sang mua thì là sang mua thì là ok bông ta bông bông sẽ làm dương anh hai này lily bông nét lily đi sáng lily đi sáng nó dương miên tăng tỷ s là hồ đo sải ấm trong một bông này sẽ làm anh chơi man lily ní cứ special discount chung bông mình tên từ lại spin sai thẻ cho chung bông hay nó sao sang mua thì là nè bố bố sang môi cả láng giò heo của đứa sang tập bộ đi phía chó những lụa sang thẻ một cho hai cái nó sao sang thẻ cái nát tay nó không cao lai đi cái chuột bông trong tay sang sợ môi đà cả là hề sang sợ môi đà là cả là bởi dân compare cho môi nó có phép ở bàn để nó không tiếp xa và chọn bón bông khơi miên tập bộ bàn bọt hay á nè bộ bàn bọt hay đã còn được phép biên nó không được lại sang sợ đà là nên ai vẫn tay bông do anh đấy từ lại sang sợ môi đà là bông ban này bạn đã đầm lại pin bắc kê mà rồi sang sợ bởi đà là lily bông nát bông ai chạy bán một nắng tầm lại bên mà rồi sang sau cùng mấy tay mà rồi sai cùng bộ quần cam nhung cha mát bên tay nó không can lai bắp nhung ní lộ chút bông trâm tay sang sập môi từ lá cả là hề trong một bông này để còn mơ can lai khi còn chân lạnh mỏ bông tinh ở hao ấy nè phụ nên nhung mặt miên tròn té và chở bắt nó không stop cứ miên ta sai ép đo sai ống mềm trong bông thở sai dầu ở hao ấy chạm vào đong tiết bông chậm này sang sập môi từ lá bờ bông tơ tinh ở hoàn đài nó không tiếp xa và chở bắt bông mang tay ở hoàn tập hết phụ bỏ thay bỏ ấy trắng á nè tại bờ sân chụp bông cho này sang sông môi đà lạt nên bông mai này vẫn đang liên quân được phép đâm lại mà rồi đà lạt chiều brand tiền ai vẫn mạ tiền bông ai vẫn mạ đang có bông tại là bởi vậy có bông miền tây xa tiền trắng bông bông dọc ở hai nó tại lại xa môi nó cứ phải xa khang ấy bộ nhưng mà đang cho tế bộ nhưng cho ở hai cái nơi xa xa hẻm đây ta lỡ lụt xa môi bông ấy nè dọc nhung miên unboxing đi unboxing tao mẹ bông này sẽ làm gì đi unboxing có nhóm hẹp mà không hẹp bông bông đi đâu mà I think của bỏ là ai mà tao một bông này sẽ làm anh chơi band nè tại lại quay nó sam sai sẹp hàng từ lá cho hay nó sao từ sam mua vậy đôi chúng chuẩn bị một bông từ đài chỉ từ đài nhé bộ này cứ bộ nhưng mà đang phơi một màu xanh tê hay ở bản lily bông đang sẹp phải còn được nhiệt kem mới ba tên không đo trong màu xanh tê Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
នេះ self-portrait design បងណាជាប្រភេទ avant mẹ self-portrait design នេះតម្លៃពេញតែពីមុនយើងលក់ $70 ខ្ញុំលក់ $80 $75 ទៅ $80 បងណាមកលើខ្លួនខ្ញុំ block លក់តម្លៃ $75 ដល់ $80 ប៉ុន្តែនៅក្នុងការ line នេះយើងធ្វើការបញ្ចុះតម្លៃជូនបងនៅសល់ត្រឹមតែ $48 តែបងបញ្ជាក់ self-portrait design បងណា ជាប្រភេទ avant self-portrait design ស្អាតខ្លាំងមកមុំយកទៅប្រើខ្ញុំតានីជូនបងតែមីនៅក្នុងស្តុកមកយើងនៅសល់តែពកកាឈូកទេចាសល់តែពកកាឈូកហើយសល់តែសៃអេ1ទេតម្លៃពេញគេ 85 after discount ហើយនៅសល់តែ 48 ទេបងសិនណាបងត្រូវបងយកមុខនេះមួយទៀតទេនេះបងសៃអេមែនទេទៅ discount នេះឡើងចង់ 45% ឯនៅ 48 ណាបងសៃអេខ្ញុំសប្បាយចិត្តហ្មងដោយសារតើបាននៅក្នុងស្តុកយើងនៅសល់តែសៃអេហ្មងសល់តែ sau tại sao ép nói tại lại bị xe tiệt chẳng mà bọn này quan sát ép bông mơ ca lại bao dương chẳng nói nát bên là quán khá cứ bị xe mình tay mong tại lại pin sắt tại cao sắp bay sắp tay dương lụa chun bông discount là à quán khá hai sắp hiện rồi tiền chẳng mà bọn này quan sát ép dọn ảnh hai bông nát tại lại pin chất sắp hiếm tại bay sắp cho hai nó sao tại sai cũng bỏ gì chẳng nhìn ai hả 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 hả
Ơ môn này sạch mẹn ta. Tỏ bông bông ơi, môn này clip khăng à. Clip sang mỏ mỡ như không phải trơn đi mà. Sai phèm sắp mong delivery mẹ bắt đầu ôi miên ăn miên mong ăn miên ăn hay ăn tầm pizza hè nhưng mà đi ăn hay nằm ta mong mong nhóm sông ở nhà đại quát ăn đi khúc sai tay lúc hôm nay khúc sai à miên sải ấm đang sải ở ok bong chất theo em là lúc hôm nhóm cái lịch khang nó bong cái lịch khang mong sông mong mong đại quát chất kia สไตล์แบบมนุษย์ใส่แบบหายหายเฮ้ยให้គាត់មានแฟชั่นនៅក្នុងនឹងតិចតិចប៉ុន្តែគាត់នៅតែស្រឡាញ់ភាពសកលសកលគាត់អាចស្លៀកអាឈុតនេះបានអានេះជាប្រភេទខោអៀមបងណាជាប្រភេទខោអៀមប៉ុន្តែយើងឆ្នៃបែបជាងមកយើងមនុស្សស្រីបែបgirlyហើយគាត់មានហៀងតិចតិចដាក់ម៉ូតចឹងគឺឃើញខ្ពស់ឃើញស្លូនឃើញស្លូនឃើញស្អាតហ្មងហាយហ្មងបងបងណាស្រឡាញ់អញចេញបានណាឈុតនេះតម្លៃពេញ45ណាចុះឲ្យនៅសល់31កន្លះដូចគ្នាណា31កន្លះទៅចឹងឡើងទៅ31កន្លះនេះបងទិញអត់បានទេបងនិយាយមែនហើយនេះយើងអាចពាក់ដូចសិមុំប្រាប់ចឹងហ៎បងពីម៉ូតណាបងពាក់ដាក់ស្លាកដៃពីលើចឹងក៏បានបងពាក់ជារបៀបដៃវីលចឹងក៏បាននិយាយទៅស្អាតដូចគ្នាវាក្លីបចឹងមកយើងនៅតែអឹងនៅអើនៅ30វាក្លីបហ្មងបងចូលរួមបានគ្រប់កម្មវិធីខួបកំណើតជប់លៀងឬក៏បងអញ្ជើញទៅញ៉ាំអីពេលល្ងាចជាមួយស្វាមីឬក៏បងអញ្ជើញទៅតាមខេត្តបងអញ្ជើញទៅកម្មវិធីរបស់មិត្តភ័ក្តិពេលល្ងាចជុំគ្នាមនុស្សស្រីស្រីនេះអានេះនៅលើខ្លួនរបស់ខ្ញុំពណ៌វាគ្រីមពណ៌ครีมរៀងបៃឈូកបងครีมបៃឈូកស្អាតខ្លាំងបងចន្ទធីខោអីបងស្អីអីហ៎បងគីឡូមែនបងចន្ទធីហ៎បងមានអេដែរណាបងចន្ទធីបងគីឡូមែនបើបងគីឡូ47 48បងពាក់ស្អីអឹមដូចខ្ញុំនេះពាក់ទៅវាចេញរៀងចឹងហ៎បងចង់អូចង់ខោលេងបើបងស្អីអឹម38ល្មមអាចយកស្អីអឹមបានបងអធិស្ឋានមកនេះពួកខ្ញុំនៅតែស្អីអឹមអើលេងណាមកនេះពួកខ្ញុំនៅតែໃສអង្អង់ទេបងបងໃສអេសប្រហែលជារៀងអលងខ្លាំងតែបើសិនជាបងបងໃສអេសនៅក្នុងគីឡូ37 38បងអាចពាក់ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងពាក់ទៅវារៀងឃើញរៀងអលងអលងអញ្ចឹងណាតែបើបងបងໃສអង្អង់ដាក់ទៅរៀងខ្លឹកហ្មងនេះខ្លឹករបៀបអញ្ចឹងខ្លឹកអញ្ចឹងហ្មងនេះឃើញអញ្ចឹងរៀងអញ្ចឹងហ្មងណាតែបើបងបងໃສអេសដាក់ទៅរៀងអលងដូចខ្ញុំអញ្ចឹងម៉ូតនេះពាក់បាន2ម៉ូតណាបងពួកខ្ញុំមិនដែរចុះទេអត់ដែរចុះហ្មងម៉ូតហ្នឹងគឺទោះបីលក់ម៉ូតណាក៏ម៉ូតនេះខ្ញុំមិនដែរចុះដែរដាក់អំឲ្យសាក់សិនបានអត់ខ្លាចក៏អត់ត្រូវបងអូខេអត់អីបងចាំដាក់ឲ្យបងសាក់បើអត់ត្រូវពួកយើងឆាយសេវាបងពួកពេលដាក់ទៅអ្នកដឹកគាត់ឆាយសេវាខ្ញុំហ្នឹងហើយអើគីឡូចង្កេះមែនអើគីឡូចង្កេះបង29 30អត់30ទេណានេះអានេះ29 30ដល់31យើងទៅពាក់បានដល់គីឡូអាយទិញចាអាយទិញអានេះអើចង្កេះពី30ទៅ29ទៅក៏ពាក់បានដែរអល់ណាសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ស្អាតអើគាត់អាចប្រើបានពីចង្កេះ29ដល់31អ្នកស្អាតអំគាត់អាចប្រើចង្កេះ28 29ដូចខ្ញុំចង្កេះ27ទៅអំណែនឹង27 28 29ប្រើបានដូចនេះណាចង្កេះ27 28 29គាត់អាចពាក់ស្អាតអំបានបើមិនពីគាត់ចង្កេះ29 30 31ក៏ពាក់ស្អាតអល់បានតាពីបងណាស្អាតទៀតទេស្អាតណាស់បងម៉ូតនេះគឺស្អាតហ្មងពាក់ទៅកម្មវិធីអីក៏បានដែរបងអញ្ជើញកើតទៅកម្មវិធីមង្គលការនៅពេលដែលយើងជាបងប្អូនកូនកលាកូនក្រុមអីយកឡើងពេលយើងត្រូវការរួមអីជ្រៀងអីមកឆ្ងាញ់ហ្មងដោះរោគចេញដាក់អាហ្នឹងមកកលិចសាហាវរួមអីក៏ស្អាតដែរយើងមែនស្លៀកចឹងចឹងឃើញរៀងស្អាតខ្លាំងណាហើយជាពិសេសគឺ round 2ពេលយើងចេញពីកម្មវិធីយើងទៅតាំងទី2ទី3អីគឺ perfect ហ្មងស្អាតផ្លៃធ្នូកលិចហាយហើយស្លៀកលើករៀងយើងទៀតជាពិសេសបងប្អូនដែលគាត់រៀងមានសាច់តាគីអ
អមិនមែនជាឈុតទេនេះជាប្រភេទខោអៀមស៊ីជាប្រភេទខោអៀមណាស្អាតពួកខ្ញុំជួយចិត្តពាក់អាខោអៀមនឹងវាឃើញរៀងស្អាតតាពាក់បានពីម៉ូតណាបញ្ជាក់ម្ដងទៀតម៉ូតនេះពាក់បានពីម៉ូតបងពាក់ដាក់ដាក់ដៃកងលើស្មាអញ្ចឹងដូចខ្ញុំចង់ក៏ស្អាតដែរក៏កលិបដែរបងបងដែលគាត់មានដើមដៃធំមកបងពាក់ម៉ូតនេះអត់ឃើញធំទេដោយសារតែវាចេញសាច់តែបន្តិចទេនៃផ្នែកស្មារបស់យើងណាមនុស្សស្រីបងមនុស្សស្រីសិចស៊ីមិនសិចស៊ីគាត់បញ្ចេញតែស្មារមកឃើញតាមរៀងមនុស្សស្រីហ្នឹងសិចស៊ីឬក៏មិនសិចស៊ីអីភាពសិចស៊ីរបស់មនុស្សស្រីនៅលើស្មារធាត់កដោយស្គមកដោយចេញស្មាប៉ុណ្ណឹងមើលអត់ដឹងរៀងទេហើយឃើញរៀងស្អាតទៀតសម្រាប់មនុស្សស្រីបងឃើញឯងមនុស្សស្រីធាត់កដោយស្គមកដោយនៅពេលដែលគាត់ពាក់អាស៊ីស្មាឃើញសិចស៊ីណាអត់មានទេយើងមានតែពណ៌សាច់ហ្នឹងឯងពណ៌ហ្នឹងស្អាតស៊ីស៊ីពាក់ពណ៌ខ្មៅវាចេញបាតសិចស៊ីផ្សេងណាតែបើយើងពាក់ពណ៌នេះវានៅក្នុងរូបភាពបាតស្គត់ស្គមជាពិសេសវាម៉ៅជាមួយនឹងលាអាត្បូងកន្លែងនេះអង្កាំហ្នឹងទៀតវាបង្ហាញពីភាពថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សស្រីហ្មងបើសិនជាស៊ីយកពណ៌ខ្មៅមកផ្សេងខ្ញុំរីករាយឲ្យយកពណ៌ខ្មៅតែម៉ូតនេះយើងយកពណ៌សាច់អញ្ចឹងស្អាតអាពណ៌ខ្មៅពាក់ច្រើនយើងប្រើប្រភេទពួកកយ៉ាងស្រួយស្រួយចឹងពាក់ទៅហាយតែបើពណ៌ខ្មៅពាក់ចិត្តកអញ្ចឹងវានៅតែក្នុងរូបភាពបែបទីតាំងស្ទើណាវាអត់វាអត់សុភាពណាយកអំតែគីឡូ56ត្រូវអត់56ត្រូវត្រូវ56ត្រូវចកបងចកមែនលេងថាផងសាច់អឹងពាក់2គីឡូ50គីឡូដល់គីឡូ56សាច់អឹងពាក់2គីឡូ57ដល់គីឡូ63តាមានបងណាឆ្លាញ់ទៀតទេបងតានាជូនម៉ូតនេះគឺពាក់ឃើញរៀងស្អាតណាពាក់រៀងស្អាតបងបងដែលគាត់ចូលចិត្តឲ្យចេញរៀងណាយកទៅមុខនឹងអត់ខុសទេហើយចេញរៀងនេះមិនមែនចេញរៀងមកឃើញការអីគេក៏ត្ររលទេណាម៉ូតនេះហ่าឆ្នៃរៀងបងឃើញឡើងស្អាតមកដោយសារអីមានអាកន្លែងហុកឆ្កែរបស់គេគេមិនហុកនៅនេះទេណាបងគេហុកនៅលើចែកតែពេលអញ្ចឹងបងបងដែលគាត់មានតាគៀដាក់ទៅគឺឃើញស្អាតហ្មងមានតាគៀក៏ឃើញស្អាតអ្នកអត់សូវមានតាគៀក៏ពាក់ឃើញស្អាតដែរជិះផ្សេងឡើងស្មាខ្ញុំឆ្លាញ់គេឡើងស្មាស្មាននឹងមកបងពាក់អមអូខេចាបងអញ្ចឹងយើងនៅ M1 L2 ទៀតបងណាបងបងណាឆ្លាញ់គឺអាចផ្សេងបានតាមានបងណាឆ្លាញ់ហីបើអត់ខ្ញុំទៅតម៉ូតផ្សេងទៀតណាបងមកផ្សេងទៀតអង្គមានបងណាយកទៀតនឹងដោសដោម៉ូតទេណាបើជាបងណាម៉ូតទៅលើខ្លួនតម្លៃពេញ45យកមកដែរចុះទេខ្ញុំចុះឲ្យកណ្ដៅសល់35ដែរតែនៅក្នុងការឡាយថ្ងៃហ្នឹងគឺគាត់ជូនបងត្រឹមតែ31ដុល្លារកន្លះហើយ31ដុល្លារកន្លះវាស្មើនឹងតម្លៃអវ៉ាន់បោះថៃដែរនៅក្នុងគុណភាព30ដុល្លារមានតែ1000ហ្នឹងឯងបងមានតែ1000ហ្នឹងឯងពណ៌ហ្នឹងគឺ perfect ពណ៌ហ្នឹងអត់ហើសបល់ទេអត់ហើសពណ៌សាច់ទេបងចង់បងពណ៌សដែកបាយស្អាតឬក៏ពណ៌សអីបងដាក់ពណ៌នេះគឺឃើញស្អាតហ្មងលើកវាលើកសាច់ណាហើយបើសិនជាបងចំណាយ31ដុល្លារនៅនេះបងបានអីវ៉ាន់គុណភាពដែលពួកខ្ញុំលក់ក្នុងតម្លៃ50ដុល្លារ50ដុល្លារណាពួកនេះហ่ะពួកខ្ញុំលក់50ទៅ55ចុះហើយនៅសល់45 35អីហ្នឹងអមយើងនៅសល់មួយទៀតទេអូខេអញ្ចឹងពួកខ្ញុំអស់អមអីអញ្ចឹងពួកខ្ញុំអស់អមអីពួកខ្ញុំនៅតែសល់តែសាច់អលហ្នឹងណាអបងមនីសណ្ដាងគាត់យកអមអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបិទអមវិញណាដាក់ទៅជូនបងចន្ទធីទេអូខេបងចន្ទធីអធិស្ឋានដោយសារតែភ្ញៀវគាត់យកព្រោះគាត់ស្អីអេសពេញហ្នឹងអបងចន្ទធីអធិស្ឋានដោយសារតែភ្ញៀវគាត់យកស្អីអមអស់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានសល់ស្អីអមដាក់ទៅឲ្យបងសាកអីណាដោយសារតែខ្ញុំគិតថាបងយកទៅក៏លប្រហែលជាមិនត្រូវដែរចាំមើលមុខផ្សេងបងណោះមុខផ្សេងស្អាតទៅណាមុខផ្សេងស្អាតចាំមើលមុខផ្សេងទៅតាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសុំតទៅមុខផ្សេងទៀតมันก็มีเป็นไปเลยหมดนะ
đó sao y ghét lắm vậy. Ôi để sao ăn khăn hả bụng bông ơi. Ăn đấy chứ mất style với chúng tôi. Bộ này hả, bộ Chanel ấy là cái chất bài style chẳng chẳng à. Bộ bông chưa nhông phủ để sang nhông mà nhông mơ bộ brand đang khục. Dân ta khục, cam bị thi bắt kê mộng. Mơ tham mô kê update đó nè. Cái sự bạc mệt ấy bạc mệt chẳng á. À lời nhông xong 2 ly đi cầm mệnh mộng đi mua tờ bộ bông để có sở lỗ thùng không. Bây giờ sẽ ấy sẽ âm mộng. Ồ, ta lời dân sao ta phải ấy sẽ âm ấy nè. Sẽ âm bẹt hợp ta sẽ âm mộng. Bộ bông để có sở lỗ tôi sẽ âm khăn á nè. Anh ấy có tờ cam là việc ha sai chăng á bông đầm lấy cứ cất chun pì sai chun bông mèn tên cất chun đầm lấy trâm tại sang sập môi cả lạc đôi khi bông sai khăng khăng mong sai bông một nấy bảo bông tinh ở bộ nhưng ta lại pin pì môn ấy sao ta học chi mặn bàn hay bông ăn hay ta đó bông hay ở nè hay mẹ hơi nâng hay ở nè hay một bàn tình yêu chun bông nét còn được phép tài lấy sang môi cả là vận tải bông ban ấy vẫn được không tài lấy học sập hẻm đồ lá nhé bông phụ nít nhôm lụa học sập hẻm đồ lá được không hàng tình yêu chun tiếng còn được phép nâng đầm lấy bông ai chạy mơ sạch cả nát bọc phụ nhôm ban nhé phụ sạch như cứ bọc hết phụ sạch là ó đại phụ nhôm lụa không đầm lấy học sập hẻm đồ lá với cho cùng thật premium mày cho một bông để con trong này thầm từ sang sập môi đồ lá được không hàng bao nhiêu bông ban ấy vẫn tài lấy học sập hẻm đồ lá do tới nhé ta bông mỗi ăn cái này bong cái cậu thử phan đấy nhé. Do green size, ok bong. Tần yến chun nhé, một đi tần yến chun bong bong mong. Style bắc kê với sợi điện từ nắng Chanel hay bên tay sẽ cần nặn đi kết thuộc của pet sạch Valentino mà ai chạy mà nó sạch đi cứ sạch Valentino đi sáng đi cứ đi sáng đôi Chanel đi ấy chẳng tay còn nó sạch nặn kết thuộc bài Valentino hay brand đi co co là bởi đa bông nét brand đi co giờ tao biết nó không còn một brand ở mark premium mày mark premium bọc kê ấy bông từ lại ở quán chắc pi hai sợi lan lan tơ bông bạch mà rồng pi con ở pia pi hai hàng phụ nhóm phụ nhóm mà đai do ấy ông chỉ kê một hai bốn sam sắp bẹ ban xịt hai bộ phết ở bán được không hàng bộ nhóm cứ bộ nhóm do cùng rất chắc pi tầm lấy ha sập đà lạt mau mà lụa bên tay nó không phổ mẫu sân cứ dùng discount chứ bông nó to trong tay sam sập mùi đà lạt thì cái ai kẹt man mà phay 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 bảy ban đau mà phay muốn và sân chi cả lộ bón hòm ha sập phổ mùi cả lộ thầm ha sập phổ mùi do anh hai bông bộ nhóm nó to tập pi tay nó không stop à là sẽ ao hao ấy nhưng nó sao phải ông nó chà nhưng mà ẩm nên ta ẩm muối nhá bông thở sai bông dọc anh hao ta lại sang muối nhá bông dọc phải chạy chuột bông chân nét sang muối nhông tay ta không phải ai bông sẽ đẹp ở sân chuẩn đầm lấy sang giữa muối ta là cả lá bông có trong có chưa sạch ấy ô ai ăn hay bông ai ăn bát đấy bông nhưng mà ta ẩm mày tại bông ha giữa muối cả lỗ bông dọc ẩm mấy em bông mà bộ li li bông ai dọc ai ba nó tại bộ nít bông ăn dọc ai hề bông dọc ẩm mẹ để sang nhông miên ẩm mấy nè còn ta để sang cả lỗ bông thở sạch ẩm ha muối bên cho ẩm mấy bông ôi bông ai khởi sạch em bông thì nó còn do ông bật ấy nằng trong bông okay. Xin bông ọt mềm đấy mấy trong bông xin nào ấy bông ọt mi ọt bán đấy nọ ấy có dùng ọt ok bông chẳng mơ một xanh cái bông đi một xanh cho đam mô bị sang nhé, cho đam mô bị sang. Lỡ bên nhì giống á nè, bỏ của Christine rồi á, nó bên nhì giống á nè, cô hiểm cả chung, tít tơ khổ, tít nhưng á, hai áp khang mòn. Bông một đi hết, bây giờ một hết đi sáng mau cho mùi nóng chốt tay ở Kim và Lý kết tiện ngay, ngay kê promote ở Dio ó. À bỏ á, Kim bỏ kê nó ngỏ bông, bỏ nút, mau cho mùi cái nè mòn. Chẳng nghĩa tha với chanh mau nó không xây dần cho mùi cái nè bông. À ní bộ nhông miên à mà bập hết tiết bông phải chạy nát bộ nên miên tràn rập hết mình ta là đi đi sáng bằng điều hòa mộng đi sáng bằng điều hòa đấy cứ bộ nhông do máu miên tròn rập hết mình ta mộng bằng bộ nhông cứ bộ nhông do máu nó không còn được hiệp miên pi rập hết tim mũi cứ rập hết thòng mà đen tim pi ạ premium ạ premium bằng bộ nhông lụa nó không đập lại cao sấp tơ mà rồi mà phơi nhé anh ấy bộ nhông lụa nó không đập lại ha phèm và ta nó không cao vào màu xanh ngày ní
nhưng trong chuyện bông nó sao ta 50% discount nơi tay 28 vậy bông. Wow, bông giọt à hao nhé. Nhưng mà đâu sai 5-5 ta miên promotion chẳng á ná. Ta là lời ní kết chung bông trâm tay 28 tế dương miên ai rồi hốt đọt ảnh ờ. Sẽ ní chung bông tha quality tham nhóm bông tinh tớ đơn tạo ok ấy. Ta 28 bông giọt à hao ấy. Ôi dô tớ bà mơ bà bà ấy ọt tế hơi khách thính cái miên sai miên song đà bọc kê trâm trời. Bà đây khá bông vẹn tớ đôi xì mông ấy chẳng cứ gọt vẹn chóm ấy ấm vẹn chóm âm mông. Bong và chạm vào đông tiên nát mền mồng hay mồng bảy nắng bong anh kể tháng một bao nhiêu khơi nơi xa của cây lụa tại lại nắng tai bong ai hoàn mít cứ khóc nia bong nét khóc nia miên à bộ này hát tại lại pi tình đập đờ lá mồng bảy đờ lá có miên nai sải ấm mồng hay mồng bảy ok bong ra tận nhà còn do sải ấm chấm miệt chun bong mà đông tiên nát còn được hẹp bậc hẹp bộ này cứ bộ nhâm lụa nắng nông tại lại sai sập hẹp đờ lá là lụa nắng nông tại lại sai sập hẹp đờ lá là nét bên tay nó không có mẫu xanh bị xanh nên dùng discount chun bông là 20% rồi nó sao tầm phay bảy mà phay bảy ní không khe cho mỗi nó còn được phe đại bông tinh mà phay bảy bông ban còn được phe môi đài đài anh chị thang nó không có là thêm phay bảy năng mỏng và tay phay bảy bông tinh như ní bông ban này bạn này không có là khi từ lại 20% rồi là nè bây giờ mà đông tiền bông nét bị khóc nỉ à hay đập lại nó có bộ nhung mảnh lụa chỉ riêng rót ngay đây bộ nhung lụa trong là giả phay của mũi thai còn một chén tập nhung thua của mẫu xanh năng mà đòn hai bia chồng nắng bộ bón nó phê đã bộ nhóm biên ảnh đấy chun đo bộ bón nó không vẹt phần màu xanh đằng bài các bất bộ nó nhưng mà thở thôi phần màu xanh này bộ miên man chẳng ai chờ thì bộ áp brand VIP on ấy cứ bộ nhóm ban chẳng ai chờ nên ta đã xa thằng dương trong và chẹt tha ở quán bằng bộ dương được không có là thịt bạc này chẳng chẳng ai bông bông man score được ở khi nè chẳng ở ảnh đấy anh gì ban ha nó không đồng lại để bông trai tầm một khoanh vẫy tại bông ban còn được phép của bạn tầm lại sai phép tới hai sập nè tạm ok chứ nhung nhung ăn phải ấm nên sao phải cái tiết nên tụi bên sai nhung nên em ok chẹt chun bông nét nhông nó sao khổ sai bông anh chơi man nét nè bông anh tận định mới còn là phiền man anh ấy bông nhông tơ vẽ tận nhớ chun mòn quality nét nhông hiên tận nhớ chun bông nét tận lại phần năng cứ phở phai chơi phở phai mòn anh ấy vừa mau đi sáng cho mùi năng support đại kim bờ ly cất vẽ ó bỏ à set bắc kim bờ ly vẽ năng có bộ nhông miên đây là ở bắt đây sạc bỏ tay nhông miên là đi nhông nó sao là đi nhông nó sao còn phiền không mà đang đi không mà đang nó còn là một vẽ bông nát sai phèn rồi láng cứ khó coi chơi bông tinh tầm phay bởi nằng tao mới này cái do tiền để bông nhưng mà sao khổ sai nè s âm ở ở phèn pa bông do sải âm ắt thôm mấy bông phèn pa rồi phèn pa bông có lỗ mán bà bông cho em phèn pa có lỗ khổ há bông do sai ai của bạn ai cũng nấy ngỏ tại phụ nữ men tên tao bị ấp tơ ấy để ra việc sai sủa là mong vậy tơ một nó cứ sủa khang mong vì bông bông nam sẽ lại anh chơi được hai bàn ca đi sáng hay đang cắt tít bóc ở ca chẳng hạn riêng rồi bóc cái cựu đôi nhà xỉn chẳng bong à cụ hiện nhé lại kia lại tay dạ lại tay đi ha cứ hiện riêng rồi bóc cái đôi nhà xỉn chẳng ha bong riêng rồi bóc cái đôi nhà xỉn chẳng miền à khang cái phơ mà đồ chỉ riêng rồi trên mắt cứ liệt tật đơn thay dương bẹ bốc pi mồm và ta anh ấy ha bong viên nó không đụng đam mới để dương anh mơ tật đơn ấy nát to tại máu mơ chụp một nứt máu mạnh đơn hà nó vì được nông cầm được vì ảnh thì đài chấm hết em riêng nơi bắc kè xỉn từ trong mỏ ngọc bổng riêng nơi cái cư tranh mang trong mỏ tiền đây tiền cái lạnh co nè à khang cắt đôi chứ nào bổng giống mà đe đôi chơi cái lạnh co lạnh đây nó cứ khóc nè mỏng tay để tình yêu chun riêng nơi cái vua mắc cứ phân nè mỏng ta miền bông này sẽ là nghế chân này tầm phay bảy bông nét chân này tầm phay bảy rồi lá cái smile nó còn được thiệp để dân tinh xong một tinh nơi tam online xem xem tinh nơi xa bên chân á tà ok thế bỏ miền tây trong sầm đồ tầm một xem tiệt nhé bong ra tầm né bong dọc ở size S được có size âm mà lợi tam nhung đi cầm mình ấy bong dọc size âm từ mà phay ba nó bong dọc size âm thử gì bạch dọc em thì tà ok em đo tầm một xem tiệt
Ta bong cho đó sẽ portrait design một tiết bong nét sẽ portrait design cái gì phải sai nữa nhỉ? Ai cả ông mà lý ông này. Ai hỏi ông này nó lụng mà. Ai hỏi ba nó lỗ hàng mấy không? Ai hỏi ông mới sao? Mấy cái thằng ông này. Bọn ai là lụng bên nát ta. Ông một. Ông nặng. Cho mình đây cho mình pin. Cho mình pin một tiết. Ở đây bên mau lên pin nè. Tao bong tao cho đó sẽ phải đi sáng như lửa luôn nhóm này cứ sáng lăng nó lực luôn vì sáng ông chẳng hiện là lũng tí kê bong bong này có thử sai có dò hai hồi tao lấy bên bát xong bong nát dương viên sáng ông đang sáng em nó nôi là ông ấy mong và đó sáng bên là ông ấy nó ra là xong hai của mùi ok bong nhưng mà sao là sáng ông đang không stock cái bong nát trong một bong sáng ông bong ảnh chơi mai mốt đi phải sáng nè bong đi sáng đi cứ bộ nhóm cùng rõ discount nè design này bẹt ăn mình tên một bông anh vô tập hợp ban nước nông cam được thì mình côn ke chụp liêng được có một bông ngắm ấy phê là nghỉ chung liêng của ban này tình nghĩa chung tiền côn đập hiệp nâng đầm lấy bông nát xảy ông biển lũng nhông tì kênh cho một bông để qua xảy ông dò hào ấy nhé và chạy bông ta lấy đi bông hỏa ban tê nhưng tình nghĩa chung bông một đầm lấy phênh 30 đồ lẻ tới 3 phẩm nát lũ nước nông ca lấy đi chọc chung bông hay nó sao trong tay 20 mùi đồ lẻ 26 đô la bở bông vô in một tính phụ nhóm cứ ở miền tà lại nâng chung bông tới ơi tà lại ni dương miền tập pe sale pe ở ni hay ở sale pe nâng này ở pe tập pe like bông mẹ tập pe like tới chọc like của dương ở miền tà lại nâng chung bông này 26 đô la bở sân chỉ bông vô can của mong nó trong online bở cắt chỉ ba này nó bị hàng xe nhá tại con đập hiệp bị khóc nia đối nhóm chỉ bông tà đài tà copy lại trên chỗ này bây giờ mãn từ lại mãn có miếng này ta sống khăn như thợ thời bạn na hay bạn na như thợ tới mẹ tới khi được ăn bé quality anh chẳng có nghe bóng tả bóng và chạm đông cái từ lại bánh pai sập từ pai sập hèm rồi pai sập hèm rồi nè bóng nét cho chun bóng hay nơi sao trong tay hai sập mùi rồi nè té phần tay nhóm nơi sao tại mùi té nơi sao tại sải ong mì trong bóng này có thể con thở sai rồi hào nhóm xong một bóng sải ong nét bộ đồ tần bông nhâm bột đi tiếp của bạn nha bông sải ong này sải ong để ta sải ong sải ong đi sải khăng sải mẹ bông bông để cốt chất mai Thank you.
lỡ bông tiệt bông giảm lại giọt ẩm. Ok, bông, okay, bông còn giờ này ẩm. Nè bông nè, xem phê ơ ơ, hai sắp bông đồ lè. Xem phê ra ta bông xin tìm vô tử. Sao nhưng ta sao ta mùi nâng tê bằng lụa ta lấy nâng hồ. Bỏ anh vô tới thử rồi, bỏ anh đi bẹt tới nhằm ấy, bê lì nghịch mùi xoa mây của bạn. Tới nhằm ấy chung của bạn, chụp liền nhằm ca của bạn đấy bông. Nhằm ca bỏ anh lên, tao có vỡ lắm hả bạn đấy bông. Bỏ anh miên có bộ bỏ xoa, có bỏ xo, sợ bạch chương bỏ xo, bỏ xoa ấy đã mất thử mạnh. Anh đi bê lên mùi bạch chương á của Valentino của bạn. Thì đó hả? Dạ. Tại quả là một cái xe cho mùi của Valentino khổ khổ của bông. Sao? Nhược tay bông xịt đi mới ra ta nhông xe lạnh ta ta hỏi xả mùi nữa. Ta bên này vô ấy. Ai đi tới tiền nhé. Liên hả? Yes, ok bông. Mơ tích ấy mơ chón này, nó mơ chón này. Con tần đế mà lai chung một bông mơ. Người nên tần đế mà lai chung một bông mơ chân thật. Sẽ lạnh ấy dò hào đi tôn mình phổ mổ xanh thì xe nét. Nè. Ờ. Này có sạch đấy nè. Nè ở sân viên đắm trù. Một phê chân đạp tới là ăn. Các bà phố có thông chí trù. Mên tạ. Hãy phải ăn nâng tới các bà phố không nhìn ăn trù mên tạ. Ta bông, đây là khuôn bác sĩ mồm ní. Phụ mô xuân tì xe nơi trong cài lai ní. Nơi tại 35 đô la thế. Nhưng nơi tập đi xa vậy. Cứ xảy ế nâng xảy ẩn. Một bông này thở xa anh chơi ba bông ấy. Sạch ta níu chui một bông ấy. Anh ấy sạch ta. Cho mình bay à. Tạ, một bông mốt nên lớp luôn nhông nấy đầm lại bánh sắp tè hè chiêng. Tại nế chun sạch viên của phép sạch dư. Bông nát sạch dư thẻ xuống bẹp mảnh tan màu bông. Chân hiển xa tất nát. Chân hiển xa. Một bông đại con ác sơn lên thực hiện được. Còn một bông lên thực hiện không ấy. Bông bẹp mông lên chun sạch. Nghĩa bay ở bay ở mông và lửa sạch mông. Nghĩa sma với sạch đó nó bông. Sma kế. Vẹn chân hà cư chia mà nó xảy đại play. Thì nó thiệt sự thiệt sự cột sự cột. Bần tay con hiểu mơ tới hiểu strong. Strong. Sạch tất là bông nghĩa kì này. Một cái sầm ánh nghe bần tay cần liếp à. À lời kia là dùng một là biến sầm ánh. Sầm ánh bần tay mơ tới viên với hai á. Của một sầm ánh bạc nâng viên nghe xuống. Sầm ánh bông bông lên thường là ca. Đó có chân này cho một nhóm sầm chân. Của bông ấy chân đó nè. Bông khơi nghe mốt sử dụng mây trên khỏi lời lời nít cư á sơ khô mốt ấy ngày trò nè. Vì đó là tập hiệp ai bông bông vô tập lên thường là ngà quay được sẽ có thêm của bọn lên trong mát cư sạp. Tỏ bông mốt sẽ lành ăn chơi mát sẽ lấy bếch. Nhông lụa hè chia bông nghe lỡ xin xăm hay lỡ xăm thì xăm thẻ nè. Giỏi hào sạch cái xa tất là sạch dư tất nhiên. Sạch dư trẻ. Hai mấy bông bông đẹp con nên cả bà khu khác mạnh hơi như bông băng chân trong mổ nè. Tại sao cái chăn qua mèo á, thì thăm bụng nó cứ cái phở bơi chân ngâu chân mèo hay kêu cái bê quá, kêu qua cái lấy cái mèo. Giấc mùa qua đấy còn mình cái bà phố cứ mượt khởi cái nhóm nhóm scope, và đây nhóm mình cái bà phố hết. Nhóm scope, nhóm mình cái bà phố được bê bẹm mộn, nhóm mượt khởi cái bà phố hướng ấy.
Christmas rồi có cảm thấy ấy xinh xinh đây thời gian phụ bình bình nhé của bạn hổ mô thế nè một để hai hay mơ tới xin lựa chanh má lối lối á của bạn hổ à bình bình với miên mô tròn đây đọc bê à xin lựa khơi hai hay sủ luôn á mình hiểu rồi anh ấy nhóm lộ chung ta một phây thèm á nè bông năng sẵn lãnh vô ta là sẵn lãnh thì một đục đẹp kia ta vô ta sẵn lãnh vẹn ok bông nào bị dò luôn nhóm này có sạch đấy nè, brand lobster bong, brand lobster bong Việt Nam là bởi khá đó nè. Ờ, bộ nhóm lụa cây sắp bác cả lộng nguồn nè, cả lỡ cho hay đa sao trâm tài xa sắp hẹn bởi lá, nhóm chọc chung bong hàng sắp hẹn rồi nè. Một nít nhóm chọc chung bong hàng sắp hẹn rồi tầm. Nhóm miên tầm một bộ quán ăn tay nè, không sắp nè nỉ. Cả lỡ môn nhóm miên bây bộ quán tài lỡ sao tầm một bộ quán ăn ngay hay sao tầm sạch em mua gì trong một môn sạch em dò hào ấy nè. Bông nào vi của bạn, link của bạn đây, link xa rất là ổn. Lại bên cây sắp nét môn đi, lại bên cây sắp cho hai nó xa trâm tay xa dàng đồ lẻ tì. Thì mình chung bẹt xa khoan bổn. Cô bông dô tư á, bẹt nông cầm khi ấy của bà này đa lên, shopping. Ta đa lên nó khăn kèo, và tê bông thay mình cho mùi nâng, và phết ai cho cái đá ai là nhiều. Thay mất lôi khoan bổn, vụ nhìn hát sạch cái xa khoan à. Bẹt đào tam lơ á, tơ bà răng rồi có tơ kèo và tê mạch bổn nơi khám ai dân của bà này. Tới thay tới cả lối cho bụi này. Một đi lối cho đi sạch bằng Việt Nam bồng. Đi sạch bằng lobster sạch khăn. Vì tới một đi nhóm sạch khăn bồng là sao. Bẹo mau với trên hiểu bạc mà nó sợi hải hai lối lối á. Đã mất cứ club bồng. Bộ bông sạch ai đã mất cứ club bồng. Trên hiểu mà sao là đi. Cái chui băng cả bà phu dương tiết á. Bộ bông này còn mình cả bà phu. Rồi có bộ bông này còn mình hiểu. Ở sơ sạch ấy bẹo mộn cho chắc khơi hiểu sạch. Để chôn tại nhóm ta sẽ ăn sẽ ăn tay bông chưa nhóm bạn đặt được luôn chắc bao giờ lấy món của đây hả đặt được luôn cần lấy phân nét thôi nhỉ
บอกลวดกระบอกนี่ลอยนะบอกนั่งกระจูนน้ำไหลปีเซ็ตตรำตายมาไพ่เดล่ามาไพ่เดล่าจูนหมองบองเองยอเตยอืมแอบแต่บอกไม่มีหัวเนี่ยเป็นใบปอยหนุ่มเมื่อแอบก็น่าหมองบองกระบอกนี่กระลิบปะเนี่ยยองยองเมาเต็งเมาตกเปียกหลุดอันจะดอกไปขึ้นแอบกระมองยังมาหลุดได้แอบดีสายขึ้นลอยนี่ยังไม่ใบปอยกระดิ่งใส่ฟันนอนจูนหมองบองบัวจองหอมแต่ไม่ได้ดอลลาร์ตีโรบแปะอันไหนโอ้โหคลังเคลียงนะเนี่ยบ้องอันนี้บาเลนติโน่ดีไซน์นี่นี่มองมองใส่เอ็นเอิร์กระชูแต่30ดอลลาร์นะอันนี้ยุกยุกหักเฉินมองแต่ยุกเชือกตกมวยมวยจังนะอันนี้บ้องสะอาดบ้องบ้องเนี่ยหลายเป็นพวกย้อมจับสะแผ่นดอลลาร์บ้องกระชูบ้องแต่30เป็น30เป็น30 30โอ้แหววบ้องจับสมบ้องนี่บาเลนติโน่ดีไซน์มองแม่กระชูแต่30ประโยชน์เฮาบองบองไอ้เออเชยหายบองยังตอดบองนึกดังบองแท้ไอ้หวานผู้75นั้นคุณภาพหมดเนี่ยบองบองมองหมดใดเด้ตะปานนี้ก็ดังนี่ตะไหลนี่แฮ่บอง75ดอลลาร์บองหอเป็นยังแม่นติดแล้วพวกญาติลูกแต่30ดอลลาร์บองปะเนี่ยปะไหลเนี่ยខ្ញុំសុំតែអ្នកគឺស្អាតមកសម្រាប់បងអិចអិលណាបងបងអាចសាច់អលអិចអលអញជួយបានលើខ្លួនខ្ញុំតម្លៃពេញ90ចុះឲ្យនៅសល់45ដុល្លារតតទៀតកបោលក់តម្លៃ20ដុល្លារអាពួកនេះឌីហ្សាញរបស់សារ៉ាស្អាតតែខ្ញុំមាន3ពណ៌ខ្ញុំមានពណ៌កបោយពណ៌ឯងសាច់អាកបោយពណ៌ភ្លឺកបោយកម៉ៅហើយនឹងពណ៌ខ្មៅមកជាមួយនឹងច្បាក់ខ្សែពាក់ទៀតអានេះពាក់បាត់ស្វែកស្វែកបងពាក់ជាមួយខាវកបោយអាវយឺតណាគាត់ត្រូវបងពាក់ជាមួយនឹងរ៉ូបបែបពណ៌សពណ៌ខ្មៅអីក៏ត្រូវដែរແນ່ຍໍແມ່ຍົ້ມຕໍ່ຕະຫມົກໃສ່ຕິດໃສ່ແມ່ສາມนี่ปู่ยมลูกสาย5แม่តែនៅក្នុងចូលបងតែ25ទេស្អាតហ្មងណាបងបងមកសាយអឹមណាអានេះបងដាក់ខ្សែក្បាត់មួយទៀតមកស្អាតហ្មងនេះជូរអត់ទេតម្លៃអស់លេខ25នេះគឺអំបាច់ហ្មងអត់ដែរលោកតម្លៃហ្នឹងណាបងឌីហ្សាញរបស់គេនេះគឺស្អាតទេណាដូចប្រភេទពួកបងអាពួក brand អឺរ៉ុបណាអានេះពួកខ្ញុំលក់លំមុន55ណាតែលើកក៏ជឿមកតាម25មិនបងណាត្រូវសាយយកហើយខ្ញុំសុំបងបងសាយអំអត់ត្រូវទេខ្ញុំសុំបងបងសាយអំណាសុំបងបងសាយអំស្អាតខ្លាំងបងយកទៅបងខែខ្សែក្បាត់ខ្លួនឯងទៅខែខែខ្សែក្បាត់អាពួកខ្សែក្បាត់ទៅទូចុះខ្សែក្បាត់ទៅទូចបោះ Channel បោះ Dior មកអីអូយណែនេះនិយាយលឺអត់មើលសិនអើយពេលច្រើនសបោសបោអាពួកសេពផូត្រេពួកស៊ីមមែននេះបងនេះពេលគេទៅដាក់ខ្សែក្បាត់មកថ្លៃណូបងពាក់ទៅធ្វើការក៏មានជុំលៀងក៏មានញ៉ាំអីក៏មានអូថ្លៃមួយទឹកជាមួយការយើងតែម្ដងពួកអីយើងសម្រេចតាមច្បាស់ហើយចឹងប៉ុណ្ណឹងចឹងទៅបានទេតែឡើងចាំមានបងបងណាស្លាញ់ម៉ូតនេះអត់បង25ដុល្លារចាំបងបងស្លាញ់ទីអញ្ជើញបានណា
hay dương nơi tại size M môi tê xe mẹ một này hả à khoan cái nạp bông một này xe mẹ này con cho chất là biệt style xe phim xe phim phẹt hay đi cái bắt đá trông xe mong bắt bắt đá trông rồi trông liếc của mẹ để nhập ấy phê lình nghỉ của mẹ lớp luôn sử dụng mẹ cha bông sai sử dụng sai tất nát bông thử sai bông mỏ bông rồi hai bông một em phai phèm hai tấm phai phèm một hai phèm á sai tập muối nghe là sai âm bông à nó nghe nói là sai âm muối ấy âm chỉ cái lấy của mẹ xem sập giọt ok bông một lưng mặt ra giọt còn giọt ăn hai bông một em nhoi khỏi bông một lưng mặt ra mất đấy bông anh ấy có sao ta có sách cái sử dụng để chạy móng á sách sử dụng được cái này đây là một anh mong lo nhâm lo xanh tay bọn anh lưu bộ nhâm dậy ôi bông sống nắng ôi dọc bánh ta nó xoay kia đi á phèn bao phèn bảy thử ấy bông ấm mỏ phèn bao phèn bảy cứ xài ấm thử mạch mỏ bông mình ăn do lửa khuôn nhóm của ban em lửa khuôn nhóm cất chun bông nó cứ nó lại má này anh ấy nhóm nhóm ghép chun bông ta một hơi ấy mình để xa bông ba này nó gói trong luôn chật bông bông mình ăn do này ហ៊ីតារ៉ាប្រភេទសាច់ស្រូវហ៊ីតារ៉ាដូចគ្នាបងណាពុកប្រែនបោះប្រាំងណាអានេះសាច់ស្រូវដូចគ្នាហ្មងស្អាតខ្លាំងយកនេះក៏បានដែរបងខ្ញុំក៏ជួនបងតាមមកភ័យឯងបងមិនអីអ្នកណាក៏បានហើយនិយាយទៅអេះអំខោបានដូចគ្នាណាមុននេះណាតែខ្ញុំរេគមែនអ្នកសាច់អំបងណាហើយទៅជួនបងតម្លៃតាមមកភ័យតែសម្រាប់បងដែលចូលចិត្តសាច់ស្រូវស្រូវទន់ៗនេះបងបនអេងនឹងទៅធ្វើហ្មងអូនអេងក៏បានបងសិនតាក៏បានបងពលឺមករាក៏បានដែរស
xin cho nhung xong một palette nãy nhung tàu mồm mồm xin nhung khai tờ ăn miền bờ miền nhung vô chai chun mà nẹt môi mỏng cầm ao ăn cho từng ăn nè ban tập mui mui nè một ní ha đi sạch bằng cái chính máu cứ đôi phụ sẽ phải thay đôi phụ ở đi sạch bằng vật liệu tino đai nè anh ấy không xong còn bông sạch em nè không còn bông sạch em anh ấy discount chun bông hay nó sao sang sập rồi nè lỡ luôn nhom đi discount chun bông hay nó sao sang sập rồi nhom vậy phải nặng mũi pleang ha bông không tung discount hay nó sao sang sập rồi nè bông anh ấy phụ nhom lụa sạch hai phèm mát phụ nhom lụa hai phèm cho hai cái nó so sai thì em đai ta lỡ discount với xe ai bong bong này có tài liệu ban môn nhưng xong nhẹ sạch e sạch ấm nét sạch e họ ban cái lỗ ban tại e không cho ban cái lỗ ha sập cho khổ hai cái chun tài liệu gì xe món cái ta sang thì em chun đấy nè sang thì em
ở đây sang thì em bông màu nít sang mình tên hay chị đi giá mà phụ đi chỉ gì đó đi ô à hay phụ ở đà lạt chân mua có vẽ sang mình tên anh ấy đi sang con đồ bông nét đi sang con đồ sang ở đôi chỉ quạt vẽ tới chỗ luôn mấy kia sang thì ta bảo bông khơi khéo năng cả sang mà vẽ cam được đi sang cam bông khó không cam khi bông khăn của tại ban ta sai em bông về bông tơ cam với thi bông cam này có bột đi oa sẹt bọc kê màu á kem bên có bột đi oa tôi có khăm ai cứ chọn á căn mùi đột nên cứ sao mình đi đi sáng bọc đi oa của nhóm lụa hà phèm cả lỗ môn là lỡ lụa môn ca lai những cái sam sẹt phèm rồi là tay trong bọc bông nó sẽ ăn giòn hào đâu tôi một tên tiền đấy được luôn nhóm đi cất chun bông một phay từ là được khen nhé trong một bông nè ban à một phay từ là mấy bông anh giờ mộn đi bàn ta โอเคบ้านตะเลอบองบบแพcái đạp này nhưng mà nó tham mệnh mình ok
tâm một đôi kia mẹ. Bỏ bốn em. Miên một mình á. Một là lớp luôn dưu nấy xài ấl á. Miên là cái xài là nhọn. Miên ấl ếch ấl. Sao ta là bỏ mẹ miên thiện không dỡ ếch ấl tới. Mẹ miên thiện mới dỡ xài ấl mà. Cái là bố này dựng ạc độ chanh bàn bông đấy. Anh ấy đọc chanh bàn. Anh ấy đọc chanh bàn đôi. Anh ấy đọc bàn cái gì? Đọc bàn. Anh ấy đọc bàn này. Thì tâm bồn đang đọc bàn tặng ôm bông chăng đà bồn nè của bạn nè. Đọc ca của bạn, đọc bồ của bạn, đọc cả lưỡi như của bạn nè. Một phay đồ lá bó sạch nhóm tình yêu chua nè. Vậy ta khang nhóm tình yêu chua này bạn bị khang nhóm tơ bó mà đồ lá thì nhóm tình yêu ta là con đập chua nè. Mà sẽ mong chạp hiếng biết mong khôi nhạc sạc. Thì sao sẽ mong sạy âm mà. Nâng à sorry sẽ mong sạy em đọc bê thật vẽ sạy âm lỗ. Sao mà con này sẽ lại một năng cứ ăn chơi bán tục vẽ cho vùng cầm bị thi ấy là bốn cực chung nằm lại bị xếp. Râm tay mà thay được là tê sẽ vẽ một nên sẽ ăn lạc lăng ngon. Tạ con. Con bóng bóng à lời dân sẽ mẹ sẵn đã bóng nó vô để xa phliêng khăn á nhông giấy tơ có bóng bóng sẽ đập bật lư đài. Chẳng chẳng chụp nha bê là nghề tiết bóng nét bê là nghề tiết dương nâng mình promotion phía xe ta mẹn phê của bạn ở phê đề là nâng ngay cứ dương mình promotion tự lực phê đề bản mạng xanh xanh nét dương mình set portrait dương mình gì mà men dương mình VIP khá khá đôi chìa điển chi đôi chìa và lãnh tinh nô đôi chìa anh ấy phê bóng bố ấy ẩm ồ bóng ta nhóm xong highlight để mới tiết ồ lương cho món ok vẹn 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 này lì lì nè con chun bông bằng lại trăm tay bằng hơi rồi lá chun tề miền anh muối miền anh ở miền anh miền ẩm một món sẽ lại một nay thường chơi một nâng bàn tầm hôm nay giờ tầm hôm nâng bàn anh sẽ ăn tất là bông tục vẽ tự đa lên đa ấy á anh ấy vẽ với trương cây gõ ban ấy gõ ban này giọt ẩm ok bông một hai giọt ẩm nghĩa mỏng xa đó thôi thật lý là chẳng có được thiết trong tầm này bỏ một hai giờ nắng âm trong ông đấy cái ly đi tao mới đánh giao tiền để bỏ giỏi nhau ấy con cũng có nhau một món xanh là lấy xe chun bỏ bò anh ấy có nhau lộ lộ muốn sợ ta sai chưa nâng ngày là lỗi cất chun bóng trăm tay mà phay đồ lá còn nô cho một món này sẽ lạnh chơi mát bột đi sạch sẽ rụng sâu đó sẽ ăn một món cái lá cái cứ sẽ ăn là sẽ mong mong chất một cái đó ôi nó bị bệnh chúng ta nhỉ nhỉ sạch cái sẽ ăn bạn anh ấy sạch dứt cái thơ bát của spot one spot spot đặc biệt là sạch nít sâu sẽ ăn món cho một món dơ dở heo vậy bỏng như nho mắt bông sẩm lạnh toàn mẹ này do tia tề bột bó mẹ này do tia tề đó và mẹ này do tê dương phần năng nóng sẵn năng năng này mình ăn một thiêng khăn con đẹp bông chui tinh chăng ở lời nghĩ nó nhân chụp niềm đông tiết bông nét lời nghĩ chụp niềm đông tiết đây nhưng chuẩn bị bông bông chăng dương miên ok bông bình em dọc em mũi tiệt con bông tả chăng bông xì na của ba do ăn tơ bông toàn nhông miên toàn miên bông màu xanh ta một thay là tê bông lily bông nét lily lily bông bông dọc tơ sẽ ta bông màu xanh bị say hay mà phải được lá hồ đó này mà đây bông vậy mẹ chưa nhôm à hai phụ này cá bắt nhôm bắt một sân mà xa ai ta nó khơi thèm bông bông hồ mà phải vậy cứ chơi nhôm mà hai lan cho một bông một mũi từ đã ok cho áp con tròn một bông nét chụp nia là nghĩ to tiết hay chun co thôi đầm nào tập lập tập tiêm với đau sợ bạch kia và lỡ khuyên khăn mình tem mấy khe tập áp nia cùng áo chơi sao mọi người đã sai mọi chữ nè con chào một bông see you.